Ang Santos nga Ebanghelyo para yan ang adlaw, Oktubre 29, tuig 2025. Miyerkules han ikakatloan nga semanahan katuigan. Kinuha didahan Ebanghelyo ni San Lucas, Kapitulo 17, versikulo 22 nga dahiton 30. Naglata si Jesus sa mga bungto ngan mga baryo, nga nagtutdo samtang tipakadto hiya ha Jerusalem. May nagpakian na iya. Tinuod ba nga guti ay laan matataluas? Ginbaton hira ni Jesus. Talinguhaan niyo hin pagsulod han haligot nga porta. Kay susumatan ko kamo, nga damo in karuyag sumulod, kundi diri makakahimo. Matok daw an agaron han balay, ngan sasadhan an porta. Ngan kung tumukdaw kamo hagawas, ngan magtikang hin pagtuktok han porta nga masiring abrihi kami, mabaton hiya. Diri ako maaram kundiin kamo tikang. Kuni na mabaton kamo, nagsasaro nga ni kita, nga nagtutdo ka nga ni didto han amon bungto. Masiring liwat hiya. Diri gud ako maaram kundiin kamo tikang. Iwas kamo haakon, kamo nga tanan nga maghuka nga mga tawo. Mananangis ngan manliligot kamuhan iyo mga ngipon, kun kumita na kamo didto han ginhadian han Dios kanda Abraham, Isaak ug Jacob, ngan han nga tanan nga mga manaragna, samtang ilinabog kamo hagawas. Maabot in mga tawo tikang hasinirangan og katundan, haamihanan og timugan, ngan matangka halamesa didto han ginhadian han Dios. Unina may mauuna nga nauurhi yana, ngan may mauurhi nga nauuna yana. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Maupay po nga oras sa iyo nga tanan. Iton aton paagihin, pag-ukoy hiton aton kinabuhi, nakadepende kung patiunan o naton ini naiintindihan. May da mga tawo nga iton ira pagkita iton ira kinabuhi usa nga kompetisyon or survival of the fittest. Sanglit diri hira buot malamangan hiton iba. As much as possible, permi hira aadi haigbaw. May ada liwat iba nga iton pagkita nira iton ira kinabuhi, sugad-sugad hin barahibo nga nataktak ngan gindadara hiton hangin. Waray nira ginbubuhat nga bisan ano, diri hira na nigoro, ngan kontento lahira kung ano man iton umabot haira. Nasunod lahira hiton sulog, itira kinabuhi. Pero para aton nga mga binunyagan, mga Kristiyano, iton aton kinabuhi usa nga paglakaton, usa nga pilgrimage. Yan ang adlaw didahan Ebanghelyo, nagyakan ni Jesus nga magtalinguha kita hin pagsulod han haligot nga porta. Asya ini iton object iton aton paglakaton o pilgrimage, nga makasulod kita hini nga haligot nga porta, ang ginhadian han langit. Para makadangat kita hini nga aton kakadtuan, hinahanglan may ada naton buhaton para maalay naton iton aton kinabuhi. Kada adlaw dapat aware kita hiton aton tinguha. Kada adlaw kinahanglan ginpipili naton mag-ukoy hin kinabuhi nga magdadara aton hin pakasulod kini nga haligot nga porta. Para po hiton aton pamalandong duha nga punto. Siyahan, practice makes permanent. Excellence in anything does not happen overnight. Iton atleta, pananglitan, diri nagiging makarit sa kublahin usa ka adlaw. Kinahanglan kada adlaw mag-practice siya hiton iya sports para maging maupay hiya. Diri liwat hiya magpapatakas pag kinaon hin bisan ano, pag ininom or bisan ano nga bisyo. Kada adlaw
magtatalinguha hiyahin pag-practice ngan pagdisiplina hiton iya kalugaringon para maging excellent hiya hiton iya sports. Hasugad nga paagi, ikita nga mga Kristiyano, kinahanglan disiplinahon liwat naton iton aton karuyagon nga mahilin niya inihiton Kristohanon na kinabuhi. Kada adlaw, kinahanglan naton i-practice ini nga way of life. Kay diri nga ni naton ini buhaton, diri ini magiging second nature haaton iton Kristohanon nga kinaiya. Ikaduha, integrity not dichotomy. Dida hiton aton kinabuhi kumo mga Kristiyano, there has to be integrity not dichotomy. Karayag siggon nga diri kita mag-ukoy double life, na kundiin aadto nga ni kita singbahan, buutan kita. Pero nagawas nga ni kita, sugad-sugad ginbibili naton iton aton pag-inusa nga Kristiyano. Or adto nga ni kita iton aton workplace, sugad kita hindiri mga Katoliko. Iton aton panhuna-huna, iton aton panyakan, ngan iton aton pagdesisyon, sugad-sugad hindiri kanan mga Katoliko. Para makasulod kita hini nga haligot nga porta nga ginsisiring ni Jesus, dapat larado din dahiton aton kinabuhi, inaagi hit aton panhuna-huna ngan mga buhat nga nag-uukoy kita hin Kristohanon na kinabuhi. Diri pwede nga karuyag naton maging matinumanon nga tinun-an, karuyag naton makasulod halangit, pero nakita nga ni kita hin mahusay nga babayi, nagpipinanhuna-huna kita hin maglaw ay diri liwat pwede nga karuyag naton maging maupay nga tinun-an, pero iton aton kasing-kasing puno hin pagdumot or insecurity nga titon aton anyaw. Ini nga mga butang very contradictory iton aton kinabuhi nga karuyag. Kinahanglan talinguhaon naton nga waray iba nga pieces, iba nga chunk iton aton kinaiya nga diri Kristohanon. Makakasulod kita hini nga haligot nga porta nga ginsisirig ni Jesus, kunsyahan, ig-practice naton pag-ukyi iton iya mga tutdo, iton Kristohanon na kinaiya. Ngan magtalinguha kita hin pag-ukoy hin kinabuhi nga diri double life. Karuyag signon, waray kinaiya naton nga diri Kristohanon. Amen.